E Konflikto di e Siglonan Kapítulo 31 E Agensia di e Spiritunan Malbado Parti un E konekshon entre e mundu visibel i e mundu invisibel E ministrashon di e angelnan di Dios i e agensia di e spiritunan malbado klaramente ta wòrdu revelá den e Skrituranan. I esaki ta inseparabelmente konektá ku e historia di e ser humano. Awendia tin un tendensia di inkredulidat ku ta kresiendo, esta, di no kere den e eksistensia di e spiritunan malbado. Miéntras ku e angelnan santu ku ta sirbi esnan ku lo eredá salbashon ta wòrdu konsiderá dor di hopi hende komo spiritunan di e mortonan. Pero e Skrituranan no ta siña solamente e eksistensia di e angelnan, tantu di esnan bon komo esnan malbado, pero e Skrituranan ta presentá evidensia inkuestionabel ku esakinan no ta spiritunan ku a sali for di e kurpa di e hendenan morto. Promé ku e kreashon di e ser humano, angelnan ya kaba ta ta eksistí. Pasobra ora ku e fundeshinan di e tera a wòrdu poné, e streanan di mardugá tabata kanta huntu, i tur e yu hòmbernan di Dios tabata grita di alegria. Jòb 38, versíkulo 7. Despues di e kaida di hende, angelnan a wòrdu mandá pa guardia e palu di bida, promé ku un ser humano a yega di muri. Den naturalesa, e angelnan ta mas superior ku hende. Pasobra e salmista ta bisa ku hende a wòrdu traha un poko ménos ku e angelnan. Salmo 8, versíkulo 5. E Skrituranan ta informá nos enkuanto di e number i e poder i e gloria di e sernan selestial, di nan konekshon ku e gobièrnu di Dios i tambe ku e obra di redenshon. Señor a stablesé su trono den e shelunan, i su reino ta goberná riba tur kos. Bendishoná Señor, boso, su angelnan, poderoso den fortalesa, ku ta ehekutá su palabra, obedesiendo e bos di su palabra. Bendishoná Señor, boso tur, su ehérsitonan, boso ku ta sirbié i ku ta hasi su boluntat. I e profeta ta bisa, Mi a tende bos di hopi angel rònt di e trono. Den e sala di oudiensia di e Rei di reinan nan ta warda, angelnan poderoso den fortalesa, su sirbidónan ku ta sirbié i ku ta hasi su boluntat, obedesiendo e bos di su palabra. Salmo 103, versíkulo 19 te 21 i Revelashon 5, versíkulo 11. 10,000 bia 10,000 i míles i míles tabata e mensaheronan selestial ku e profeta Daniel a mira. E apòstel Pablo ta deklará ku nan ta miyares di angelnan, innumerabel. Daniel 7, versíkulo 10 i Hebreonan 12, versíkulo 22. Komo mensaheronan di Dios nan ta bai padilanti, manera rayo di lamper, nan gloria ta asina briante i nan buelo ta asina rápido. E angel ku a aparesé na e Salbador su tumba, ku tabata tin un aparensia manera lamper i ku su pañanan tabata blanku manera sneu, a kousa pa ku e wardadónan tabata tembla di miedu i nan a bira meskos ku hende morto. Mateo 28, versíkulo 3 i 4. Ora ku Senakerib, e soberbio asirio, a reprochá i a blasfemá Dios i a menasá Israel ku destrukshon, a sosodé ku e anochi ei e angel di señor a sali mata 185,000 hende den e kampamentu di e asirionan. Tur guerero poderoso, komandante i ofisial a wòrdu destruí for di e ehérsito di Senakerib, rei di Asiria. Asina ta ku el a bolbe ku bèrgwensa na su mes tera. 2 Reinan 19, versíkulo 35 i 2 Krónikanan 32, versíkulo 21. Angelnan ta wòrdu mandá riba mishonnan di miserikòrdia na e yunan di Dios, na Abraham ku promesanan di bendishon, na e portanan di Sodoma pa reskatá e hustu Lòt for di e destino di destrukshon dor di kandela. Na Elias, miéntras ku e tabata na punto di peresé dor di kansansio i hamber den desierto. Na Eliseo, ku garoshinan i kabainan di kandela ku tabata rondoná e pueblito chikitu kaminda Eliseo tabata rondoná dor di su enemigunan. Na Daniel, miéntras ku e tabata buska sabiduria divino den e korte di e rei pagano. Òf, ora ku el a wòrdu bandoná den e kueba di leon pa bira nan proi. Na Pedro, destiná na morto den e kalaboso di Herodes. Na e prizoneronan na Filipo. Na Pablo i su kompañeronan durante di e anochi di tempestat riba laman. Pa habri e mente di Kornelio pa risibí e evangelio. Na Pedro pa mand'ele ku e mensahe di salbashon na e gentil stranhero. Asina, e angelnan santu den tur siglo a sirbi Dios su pueblo. Un angel wardadó ta wòrdu apuntá na kada siguidor di Kristu. E vigiladornan selestialnan aki ta protehá e hustunan for di e poder di e malbado. Esaki Satanas mes ta rekonosé ora ku el a bisa, Ta por nada Jòb ta teme Dios? Bo no a traha un trankera rònt di dje, rònt di su kas i rònt di tur loke ku e tin na tur banda? Jòb un, vèrsikulo nuebe i dies. E agensia pa medio di kua Dios ta protehá su pueblo ta wòrdu presentá den e siguiente palabranan di e salmista, E angel di señor ta kampa rònt di esnan ku ta tem'é i ta reskatá nan. Salmo 34, vèrsikulo shete. E Salbador a bisa e lo siguiente ora ku e tabata papia tokante di esnan ku ta kere den dje, Mira pa boso no despresiá un di e chikitunan aki, pasobra mi ta bisa boso ku nan angelnan den shelu kontinuamente ta kontemplá kara di mi Tata ku ta den shelu. Mateo 18, vèrsikulo 10. E angelnan ku a wòrdu apuntá pa sirbi e yunan di Dios, kada i tur momentu tin akseso na Dios su presensia. Di e manera ei, Dios su pueblo ku ta eksponé na e poder engañoso i malisia ku nunka ta kabishá i drumi di e prens di maldat i ku ta den konflikto ku e forsanan di maldat, ta wòrdu sigurá di e protekshon permanente di e angelnan selestial. I un siguransa asina ei no ta wòrdu duná tampoko inesesariamente. Si Dios a duna su yunan e promesa di grasia i protekshon, e ta pa motibu ku tin agensianan fuerte di maldat ku nan tin ku haña nan ta konfrontá. Agensianan numeroso, determiná ku no ta kansa. Di kendenan su maldat i poder, ningun hende por ta ignorante i trankil sin ku esaki hiba nan den gran peliger. E spiritunan malbado, ku na komienso a wòrdu kreá komo sernan puru sin piká, tabata igual den naturalesa, poder i gloria ku e sernan santu ku awor aki ta e mensaheronan di Dios. Pero una bes ku nan a kai den piká, nan a uni huntu i a traha un aliansa pa desonrá Dios i pa destruí e ser humano. Uní huntu ku Satanas den su rebelion i ekspulsá huntu kuné for di shelu, nan a kooperá huntu kuné den su guera kontra di e outoridat divino atraves di tur e siglonan. E Skrituranan ta konta nos di nan union i nan gobièrnu, di nan diferente òrdunan, di nan inteligensia i astusia i di nan propósitonan malisioso kontra di e pas i felisidat di e ser humano. E Tèstamènt Bieu su historia de bes en kuando ta menshoná algu di nan eksistensia i agensia. Pero e tabata durante di e tempu ora ku Kristu tabata riba tera ku e spiritunan malbado a manifestá nan poder den a manera di mas sorprendente. Kristu a bini pa realisá e plan ku a wòrdu diseñá pa e redenshon di e ser humano. I Satanas tabata determiná pa reklamá su derechi pa goberná e mundu. E tabatin éksito den e establesementu di idolatria na tur parti dje mundu, ku eksepshon di e pais di Palestina. Na e úniko pais ku no a entregá su mes kompletamente na e dominio di e tentador, Kristu a bini pa laga e lus di shelu bria riba e hendenan. Den e asuntu aki, dos poder rival tabata reklamá e supremasia. Hesus tabata ekstendé su brasanan di amor, invitando tur ku tabata ke a haña pordon i pas den dje. E huestenan di skuridat a mira ku nan no tabata poseé un kontròl ilimitá. I nan a komprondé ku si Kristu su mishon lo ta eksitoso, ku nan gobernashon pronto lo yega na un fin. Satanas a rabia ku gran furia, manera un leon mará na kadena, i a demostrá riba un manera desafiante su poder riba tantu e kurpanan komo e almanan di hende. E echo ku algun hendenan a yega di wòrdu poseé dor di demoñonan klaramente ta wòrdu menshoná den e Tèstamènt Nobo. E hendenan ku a wòrdu afligí den e manera ei no tabata sufri djis solamente di malesanan ku tabata wòrdu kousá dor di motibunan natural. Kristu tabata tin un komprondementu perfekto di e lokual ku e tabata dil kuné. i el a rekonosé e agensia i presensia direkto di e spiritunan malbado. Un ehèmpel sorprendente di nan kantidat, poder i malisia, i tambe di e poder i miserikòrdia di Kristu, ta wòrdu duná den e historia den Skritura tokante di e sanamentu di e hòmbernan ku tabata poseé dor di demoño na Gadara. E miserabel hòmbernan endemoñá aki, ku no por a wòrdu frená, ku tabata tur trosé den otro, ku nan bokanan skumando, kompletamente furioso, tabata ta yena e aire ku nan gritonan di yoramentu i tabata heridá nan mes. I nan tabata hiba tur ku lo a yega serka di nan den peliger. Nan kurpanan ku tabata sangrá i ku tabata desfigurá, i nan mentenan tur bruá tabata presentá un spetakel ku tabata asina plasentero pa e prens di skuridat. Un di e demoñanan ku tabata dominá un di esnan ku tabata sufriendo a deklará bisando, Mi nòmber ta Legion, pasobra nos ta hopi. Marko sinku versíkulo nuebe. Den e ehérsito romano, un legion tabata konsistí di tres te 5000 hòmber. Satanas su ehérsito tambe tin divishonnan, i un divishon so na kual e demoñonan aki tabata pertenesé tabata konta no mas ménos ku un legion. Riba e òrdu di Hesus, E spiritunan malbado tabata bandoná nan víktimanan, dor di kua nan por a sinta den kalmo na e pianan di e Salbador, siendo kompletamente sumiso, inteligente i suave. Pero e demoñonan a haña pèrmit pa tira un grupo di porko den e laman, i pa e habitantenan di Gadara e pèrdida di e porkonan aki tabata hopi mas grandi ku e bendishonnan ku Kristu a duna, i nan a pidi e Sanadó divino pa e bai for di nan. Esaki tabata eksaktamente loke ku Satanas tabata ke. Esaki tabata e resultado ku e tabata deseá di sigurá. Dor di a tira e kulpa di nan pèrdida riba Hesus, Satanas a spièrta e temornan egoista di e hendenan i a prevení nan di e manera ei for di por a skucha na e palabranan di Kristu. Satanas konstantemente ta akusando e kristiannan komo e kousa di pèrdida, desgrasia i sufrimentu. Na lugá di laga e reproche kai riba esnan ku ta meresé esaki, esta, riba e mes i su agentenan. Pero e propósitonan ku Kristu tabata tin na bista tòg a wòrdu alkansá. El a permití e spiritunan malbado destruí e grupo di e porkonan. komo un reprenshon na e hudiunan, kendenan tabata kria e bestianan impuru ei pa e amor di plaka. Si Kristu lo no a frena e demoñonan, nan lo a tira no solamente e porkonan den laman, pero tambe e wardadónan i e doñonan di e porkonan ei. E preservashon di tantu e wardadónan komo e doñonan tabata solamente dor di Kristu su poder, ku a miserikòrdiosamente a wòrdu ehersé pa nan liberashon. Sinembargo, e evento aki a wòrdu pèrmití pa tuma lugá pa asina e disipelnan por a mira e poder kruel di Satanas, tantu riba hende komo riba bestia. E Salbador tabata deseá pa su siguidornan por tin un konosementu di e enemigu ku nan mester a haña nan ta bai konfrontá, pa nan no wòrdu engañá i vensé dor di su artenan. Tambe tabata Cristo su deseo pa e hendenan di e region ei por a mira su poder pa kibra e kadenanan di Satanas i libra su prezunan. I aunke Hesus mes a bai for di einan, e hòmbernan ku a wòrdu liberá asina maraviyosamente a keda tras pa deklará e miserikòrdia di nan Benefaktor. Otro kasonan kasi similar ta wòrdu registrá den e Skrituranan. E yu muhé di e muhé Serofenisia tabata gravemente poseé dor di un demoño, kual Hesus a saka afó pa medio di su palabra. Marko shete, versíkulo bintiseis te trinta. Un hòmber poseé pa demoño, kende tabata siegu i mudo. Un hóben ku tabata poseé pa un spiritu ku tabata hasié mudo, ku hopi bia tabata tir'é den kandel i den awa pa destruí. E hòmber poseé pa e spiritu di un demoño impuru ku a stroba e trankilidat di e sabat di e snoa na Kapernaum. Tur esakinan a wòrdu kurá dor di e Salbador kompasivo. Den kasi tur e kasonan, Kristu a papia ku e demoño komo un ser inteligente, ordenand'e pa e sali for di su víktima i pa e no tormentá e víktima mas. E adoradornan na Kapernaum, mirando su poder poderoso, a keda asombrá i nan tabata diskutí nan ku nan, bisando, Ta ki palabra esaki ta? Pasobra ku outoridat i poder e ta ordená e spiritunan impuru, i nan ta sali. Lukas kuater, versíkulo 36.